Ale, RF Tough nabon uvin, hiche video hin ve jouse, phat sot thim tan, lhakhat hung val kit tan i video sem lou, tun lha hi, seima banga chu, hiche channel hi educational purpose a kisem ahi jeh a chun video ho mo sem sem ti pa chun kibol go lou ahin tu chan a chu, jildoh thei ding, aphachom thei ding, amipi a dinga ti chu ana kigong ahin, ti chu eithei chan a ti chu ana kichepi ahin. Tuni lha a hi, apoimo tah khat, eiho sunga inatnau khat jildoh thei ding ahi ding o tia hiche video hi kahin gon u hin tin, ti chu achaichan eina vetpeh diu, hoitah a eina ngaipeh diuvin kahin ti masa uve. Ipi topic lampang isei diu ham ti ahile tun lha a hi, iti kasei ding ho, divorce, akikhen, nupa akikhen ti hi, eiho sunga hin, vangset umtah in ana, atam lheh tan na. Hiche pen chu divorce thu direct a, aphat le aphat lou pa chu direct a kahin sei diu hilou in tin. Chule sangtah a process chi dan pa jong chu kahin sei lou diu hin tin. A basic a, apoimo dan het lou a, apoimo dan. Chule i lunggel a, amang thei lou dinga, i geldoh phat le, hiche i gel phat le, tun kikhen ding ti, kinah man a kikhen ding ti ho, i ga gel phat le, hiche jong hi gel thau te ti point deisahna point khat, point ni kahin sei diu hin tin. Tun, sopipa ka ga bel in, ka sei in, video hi hitabang ho hi um kha lou ahin, seinom um lou ahi jeh chun. Eivang a chu hatah a apoimo dan kasei ahile aman einoppi jeh a chu ka ga che u hin tin. Ama hi kahung blur sah diu hin tin, ti chu identity ho ga selna a, chu kahin bol u ahi, ti pa chu kahin seidoh hin tin na. Pan pai jing u tin na video chu. Alhangpi a tun apatna dingin point number 1 a chu kadoh nom chu. Alhangpi a hi India lang Manipur langa chun, tun divorce rate pa hi huti tah a asang poi na. Tun Israel ihung lhun uva ahile, itia ginchat umlou tahtah hung, itia insunga hung boi pan a, hung kikhen ti mi kahe sausau in na. Tun alhangpi a nang na kihoupi kha, kihoupi kha nate kati jong ahi deh pon hijongle. Nang gel dan a na. Alhangpi a ipi lampang dol a hi mi hi divorce chan decision hi ahin lah uva kikhenna. Aboina, ti dan chu nupa boina chu tam chu la hijongle, alhangpi a na, hichan hung gei theina hi, nang gel dan a chu, itobang lampang ahi nom e nati am? Ahoi in, kipa um in, chuteng le, thanop jong chu aum deh pon kipa um katina chu, ajeh chu ipi ham ti ahile, hetnomna inei pau jeh a chu kipa um e. Thanopna umlouna pen chu ahile, leiset chunga hi nupa kiti hi sem gontosa Pathen in eipeh u ahin. Chua hi neokhat boina hung kitoh in. Very sad na, la kisei jing le, nom a nom lou jing kikhen, hung kiti phat le nom a nom lou jing in. Ahin, point ga chu pei jing leu hen. In lang, India lang, in a umna lang, tua chu eiho dinga chu in lang chan u jong chu ahi tapoi. Hijongle ipenna gam khat ahi ta jeh a chu in lang kiti hin. Hilanga chu i rate u, divorce rate kiti hi, sang lou in anem anem jing hi ana. Ajeh ipi ham tile kisei ngaina khat, kinah hijongle, boina hijongle, ipi hijongle, koimacha chu, hitia sangtah, case sangtah kigel lou nupa kinah, insung thu. Ti dan diuva hi thil jouse ana che in, kilungsetna langpang joh a ana kivetto in, kingailutna langpang joh a ana kivetto in, chu kingaidamto in, anumei hen lang apasal hijongle, kei kamo tai, kei kamo poi ti jong chu kisei jong, direct a kisei jong ahi deh poi, hivanga chu kihetthem tona khat ana um e, eiho in, eiho custom toh dungjui in na. Ahin tun, I umna gam u chulai a, hou thu jeh a hung u, Israel a i hung uvin. Divorce rate hi agam in jong apoh in antin, agam in apoh chu hilou intin, Western style ti khat pa chu ana um in na. Hiche pa hi aboina khat chu ipi ham tia ahile, numei hi rights hi kiha seipeh val na. Akhatna chu. Kiha seipeh val, pasal toh numei kikah hi ichan geiya boina ahung um ahile, koi chun ana kithopi a, koi chun support ana bol a, ipi ana bol ham chu chu sei jou jai hipoi. Ahin, social worker kiti vang chu um uve. Amaho chun khatvei naji ham khat chun khatvei chu ana lungnop mona aum ahile police. Kinakha ham. Lungnop mona jeh a police kikol kha jing kiti. In langa chu chu kibol lou hi. Langa chu kibol hita chu. Ajeh chu danger, mi agam in, amaho huna khat nei u, ipi ham lungthim a. Hoilai kona hung kipan ham kihelou, koina gaseipeh kha u ham kihelou chu chu hi. Ahivanga chu, um hi chu anei u. Lungthim khat a chu pot. Keihon rights kanei uve ti pa akihet u chu. Numei rights. Miching, numei ching khat chu nei le chi a rights pa chu hoitah man a aji venna nei chu. Numei chinglou deu ho chun, aji venna mala la chu leiset chunga mi jouse bolchana nei nom jing khat jong chu um thei chu. Ahin tun, kipa chu thu chom in koi hitin, insunga chu hile, kinahna khat aum tai. Achun police aga call kha tauve. Numei ho chun police aga call ta jeh chun, aloipau chu lock up a koi tauve. Hiche lock up a aum sunga chu social worker ho chun a right chu aseipeh u chu, asimlhah peh u chu. Hiti, hiti ding, khuti ding, naji toh nakikhen kha jongle keihon kithopina kanei ding. Okay. Chuteng le hilanga kona ipi ipi ham kanpe thei diu, government in hichan geiya nangkithopi, naji in jong nachate ding gel hih in, nachate chu naji in sum hijat jat anpe ngai ahi. Ti ho vel chan gei khu ahil u chu. Ahil phat u le khun numei alhangpi atamjo kiti mai hen lang hile, eimi khoi hephalou a, hitabang dan jakhalou a, hung lhung ho a dinga chu sangval chu. Hung sangval. Achu phat le khun amaho khun alungthim uva kipoh jing u chu. Ala pasal pa, alunghanna pen toh chun, An kaimat soh kei jeng u chu. Chuphat le chun kajipa kabolcha ding ti mental a anei tau chu. Ajipa chu nikhat nini lock up a ga um man a chu kichai jing hi ding lou, in ahung lhun phat le chu chu, iti sei ding ham, pansatna anei tau. Ajipa jep tau chu chea chu. Chi chu molpa chu pasal in athuh jou lou hi chu. Pasal chu nei le na katoh ding, kaji kacha kavetkol ding, ka insung kakivetkol ding, phatea kaum ding. Chi chu ithupi pen na, ibol thei pen hou kabol ding. Na, hiche jouse kibol ahin, ahin. Numei hon phat seh a, hun seh a, nang hou langa nache tai, ahilou le na natong sot thim tai, khuti khat a, kei neiboipi poi. Hiti tia hile, hitia neibol jing ahile, ti tabang khat khu hung pot ji chu. Nupa kikah chu. Hiche phat le khun pasal khu alung, a mental chu asukha phat le, a ego, ti dan chu. A ego in sukha phat le chun, ego kinei, Hiche phat le chun, chu ho kangaisang in tia khu, ju langa kichu kit chu pasal chu. Ju a, chu, aftermath kati nom chu ju khu. Nidang a chu koi mi jouse chu ju don a ahinkho a pen a pat a ju don mi koima umlou pi chu. Ahivang numei hin derech kati ni pi le lampi hoi an man a, achihna pa min apen a, achihna pa hi tun kaji hi tia kabol ahile, jail a galut kha ding, ahilou ahile hi khuti ding, amin se kha ding, ajo teng lang hung boi ding ti geldoh numei ho chun aji akisem phat soh kei chu. Alhangpi a. Ahivang chu gel theilou ho chun aji toh ama toh akikah a bridge asem ta, bridge kati wall asem chu. Hiche wall pa khun ima jouse kihetthem theilouna, kihetto theilouna, chuteng le ipi ipi a jat jat hung pengdoh chu. Hiche pa khun eiho eimite condition hi ga kisei le eimi in langa, India langa chu eimi hi pasal letna mun hi intin kithoh jou lou chu. Israel ahung hi phat a chu na, numei hon ahin bol phat le kithoh jou lou chu. Ahung kithoh jou lou, ego toh hung san le in, thil dia thil kibol pen chu kihaimil ji ta, chuteng le Amahon agel sang uva sang jo a thil bolna khat, lunghanna khat hung kinei, kinahna abul, aban, aban, aban ti khat hung neocha cha. Themcha khat suhkhelna um jongle cha kona hung chu, kiti lou le mei hung kung ta chu. Hichea chu hung hi intin, ahia chu. Anumei ho jong chu gamosa chet di jong kati lou, amo ve katina jong lou, ahet, alunggel u. Eiho sanga chun, ni min a, ni min a pasal ho kimo jo ji ti jong chu kasei nom khat jong um kit ana. Ajeh chu ipi ham le ki control jou lou chu ei jong angol ki jing chu. Ibon uva tun, nasei dan chu kahethem in, amo pen umlou ahin na. Tun pasal jong numei jong lai ihung lhun u hi nasei nom a pat a chu kajil doh khat chu. Lai ihung lhun u hi gam khangtou ta chu. Dan abon a um soh kei chu. In langa chu um, India langa chu umlou chu. Na le, Manipur a chu, tekahna banga chu, kinah kha le anu te na chi ham na, um dan chu. Pute ni, ana, pute nong tha kit u ham ti um. Langa chu ile chi chu um talou in dan tun NGO ho nasei tan, chuong chun, nupa kikhen ni chu adeilou piu chu hijongle, a rights pa chu, hiti ti hin ta ahung seipeh ahile, numei, eimi ho chun, eimi ho chun, Hiche chu, hiche pen chu kasei nom chu. Tua chu a point, a pin point a chu nan seidoh pen chu ipi ham tile, amo kiletsahna pen, kiten lang le, amon a pick up pen u chu. Rights kanei in, kathu thu ahi, kabol thei, hiti khu akinei u chu. Ei, obstacle, tekahna banga, amaho chu gel pha talouva, ajipa chu aboi ahile, ama hi aboi ahi notdoh di hi, na. Rights a inotdoh ahile, navah di tai ti khat chu na. Injutna, kila smartut iti uva na, Israel a iga sei dinga chu na. Smartut tabanga. Ponsi na. Ponsi, toljotna, agel jing u ta chu. Khat ten, pressure ape, pressure hilou, atilna pau toh chu amaho gelna, amaho khel lele thei ti agel u. Ahivanga chu, najipa khen in tiu chu asei kha lou chu na. Umlou hi chu, chu khu umlou intin. Ahivang eiho imat dan a chu, chu hi jing hi chu. Amahon asei dan hung hi di chu. Amaho chun nang, na aji koma, aloinu koma, numeinu koma chu, hiche rights nanei e. Ama chu nakitopi talou ahile, hiti ti condition um e, khuti khata, abon a hil soh kei u chu. Hil lou, hilou chu. Ahivang chu kikhen uvin tina hilou chu. Hijongle amahon asei thupi pen u chu ipi ham ti ahile, na insung kivetkol in ti chu. Nang nopsahna ding kigel in ti hi chu. Ahile amaho chun eimite numeite chun kei nopsahna ding ahi ahile, kajipa toh kakikhen ahile, kei nopsahna ahi ti hi chu. Ahia chu Israeli numeite, revakha umlou, koima um dehlou piu chu. Midang ho na, eiho jat mi hilou. Kikhen dehlou chu ho. Ajeh chu amahon a kiseipeh pen khu ipi a kaman diu ham ti a, a channel a kihet uva. Akikhen u hi chu. Chu akihet tup mu chu. Thil hi ahin tu chu. Eiho ajil lou te hi jeh uva chu. Min chu chon sei le, ka right ahi tia hu ipan jing u. Achaina si, inei u chu. Sei chu. Hichu khu adihlou pen hi chu. Chuvang chu eile, chuvang chu le nasei dih in, kana gel ahin, hitabanga chu awareness type ma thil kiseipeh, hilou kihil ti. Abon a ahung lhung, ahung lhung jouse hi, kisei le a words dang kahepoi, ama hung i um mai thei u hin. Angol a, angol a ihung lhun u ahin na. Eiseipeh ding umlou, ichang a, atoh kha kha chun ahet ding, atoh kha te nong chun, gasei nom nong inei kit lou u na. Itabanga hi kihilna umlou, alhom jeh ahi, hung hi mai thei na. In peltan kit leng chia jong khu. A revakha a social worker meimei hilou na. Ei sanga nalhung masa ho jong chu, mi til dan na, mi houlimpi dan, mi hil dan ti khat um chu. Hiche hon jong ana gel phalou uvin tin, itia pasal hi rights iti ti, numei in rights iti ti, nei in pasal hi tia bol thei hin khuti khat a tia aseipeh pau chu ahoi dinga aseipeh u hi a. Ahivanga ahung ala ho dinga chu ase langa che jong atam atam kit chu. Eiho le eiho jong ikihil dan pau jong hoi kit lou chu. Eiho le eiho chu eile mingol te hi jeh uva chu, In langa, India langa pat chu hoilou sa chu, chuvang chu. Langa hung i ngah dih lou u. Mi insung pha hen, chi sei leng sin, chi thei in de ti, i gel lou piu chu. Ama hi thu khat a ga sei dinga chu ama chu, chipa chu hiti chun anom tan, chinu chu hiti chun anom tan, okay? Ahile, amaho insung kikah a chu amaho ana kingaidam tauve. Sei tang. Chin chia ka bol, chin chia ka bol. Kingaidam to tau chu. Amaho kihe to uva kingaidam tau chu. Ahivang chu, eiho society a hoilou dan chu ipi ham tile. Hiche chungchang, hiche topic pa chu extra i sei uva. Extra alhu a extra kithunpi chu. Eiho hi. A pasal hin lang, a numei hi jong le chipa khun ima jouse chu. A hoina chu. Ahin, tua chu i sei thupi pen chu ipi ham. I chan gei a boina kitoh ham. Sei tate. Kikhen pa lang chu i sei ta. Alhangpia chu tua i doh chu. Alhangpia i sei hon hin na, mi alhangpia kikhen dan chu na. Hitia hung boi dan chu i khen. Tun a next question a i chi di hin na. Tun family boina chu i sei hon hin na. Tun a next question a kihoulimna dingin ga chi kit leu hin. Hinge, hitabang chun um ta in, Revakha te, ahilou le NGO ti ta te na mi het thei din, chi video a ve jouse hi, abona Israel bou ahi pon, America lang hi jong le, gamchom a um hi jong le, India lang hi jong le, abona ahup kha di hin na, chi hoi ta a, eina ngaipi uvin lang, achaichan neina vetpi uvin lang, ti chu kan tem kit in, avel in, ahile, i sei chu NGO ho hin mi akithopi diu dol ahin na, akithopi nom u ahin na. Hinge. A plan u chu ga vele hin ahoi ngen ngen hi din hi jong le atong ho khu mihem ahi tho uvin na. Hitabanga chu hung chi leng kha hi ong hin tin chule in NGO itabanga chi ham itabang, nupan kikah NGO ana um kha am ong kihe lou na. Te chun asei u chu imat lou thu hi di hin na. Ahile tun anupa chu chi chet tia pinpoint chetna chi jeh a kikhen ahi ti um thei lou chu. Ol ol a kipan chu, ne na. Ol ol a kipan ahi jeh a chu, a last a chu, alhangpi a, lai a, akithang chu, Israel a kithang chu, kei het dan a na. Pasal in ju a don ji ti chu. Na. Okay. Ka gel chu ju ji ahi a, ahile India langa chu ju adon tho chu. Na, kikhen di lou chu. Ahoi e kati na hilou pi chu hiong le. Ka sei nom chu. Hilai point chu, ju ji ti pen point chu, na sei ban hi jong le, question ban hi jong le. Ka sei nom khat um chu chi. Ju hi, sei. Ju hi, mi jouse hi di lou pi chu. Mi jouse chu ju ji a kikhen jong hi di lou pi chu. Henge ju don mi ana um e. Ahivang a hinkho nung keiva ju don a ji a thi chan gei a, a ji toh a cha toh um khom mi um e. Ahivang chu, tun, eiho, hilai i umna mun u ga kiti hen lang le, chi hi, ju don ji chat jong kiti talou. A ji ipi ham tile, ju don kiti, aftermath hung hita chu. Kei het dan a na. Aftermath kiti le, a ji toh, kitoh talou, ipi hinkho, i hoilai ham khat a kona pressure nei ta. Pressure sang. Sang val val, ana tohna kona jong pressure nei. Khatna, anina insunga pressure nei ta, ahile government aman loan ana kilah kha, ipi ham khat, thil khat um chu. Chu jouse chu ken kasei jou jai poi, mi private jouse chu na. Ahivang chu pressure jeh a chu mi khat chun ju ana don ta chu. Ju ana don a, ahile avet uva ahile chun, okay, bai ju don jeh a ti jeng bou chu. Hilou pi chu. Insung boina pa chu, amasapen hung hi chu. A ju chu a outcome bou chu, chu, kasei taba chu aftermath hi chu. Nang na genthei behseh ta jeh a chu, hichea kona chu jamdoh nge nati a ju nadon hi chu. Example ga kisei mai le, kei condition bang ga kisei le na. Example kei a ding kipe leng. Nidang a kei jong kipah tah a hinkho mang mi kahi chu. Hou jong hoitah a kibol, natoh jong hoitah a kibol chu. Ahile thil khat, achin achai sei pong kate, thil khat hung um kha in ka insunga. Ka loinu chun pressure ahin pe tan, kei nei khohsa poi, nei hiti poi, nei khuti poi, nei pui nom poi, na dan chu kati. Ken 12 hours natong mi kahin, chu chu jouse ka bol jou ahipoi. Nachate nadon poi khuti khat a na. Chu chan geiya chu hung um phat na chu, ahile, Sabbath, ahilou ahile, nikho, suti ni nanei nikho a khu, nomtah a na um nom hi chu. pasal ni jeh a chu. Jouse chu, nidang jouse chu pressure pu jou na ve ta chun. Ahivang khat vei vei le nang jong Kilha nom na chun. Ni kho hung min tin chu a chu mi phun mi ei tia min ei ho na ei lo a le hula ei che rights ka nei e, jo ai sei hon banga chu rights ka nei e, che ka rights dungjui a kan bol cha de khuti khat a ding ti. Kigihna pa chu. Kigihna ho khu ahung lut pha le. Ju chu hung hi pen chu na jamna chu. Nang chu la drugs ne na hi lo, na hi ta lo jeh a chu na. Drugs ne hi la chun drugs jong na kikap mai thei. Chuvang chu ka sei thei poi jong le chu ju lang chu anai pen, ahoi pen, kimu bei pen hi jeh a chu ju a mi chu hi chu. Chu ju jeh hi lo pi chu. Ju jeh a mi kikhen hi lo. A ju adang chu, ju kingoh hi chu. Ju, a ju pa chu kingoh jo hi chu. A ju chu don dan chu mi jousen ahet chu ke chu, ahivanga chu mi jouse chu. Henge mi um nai, mi um nai. Jingkah a kona don a ga thipi jeng ho vang chu thu chom ahi tai na. Ahivanga chu akikhen kho ju jeh a kikhen ti chu kei ka nop louna khat um e, kei gel dan a na. Kei lunglah dan. Ti jong chu kei gel dan hin na. Chu chu hi bou e. Ahoi in asei tan, loipan, hapia hung sei chinpi na chu, i het soh kei diu hi in, ju chu ahoi e kiti ahi poi na. Ju ga don u te tina ahi poi, pasal ho nung pressure anei pa chu, natohna a hu pasal hin insunga alhangpi a, ka natoh hahsat dan ti kisei ngai lou hin na. Kisei lou, kisei lou. Hahsat pa chu kithu a, insunga hahsatna khat chu um ahile chun ju adon kha to hinte ti hi, ahi, kisei hin na. Ti chu abailam pen a kilhem na thei pen chu ju kidon a haimil thei diam ti le. A ju ang chun ahaimil poi ti chu tuni lha in ka ga sei dom nom kit in na. A ju chun ahaimil sah dih lou hi chu, ahivanga chu hung val deu deu ti vang chu um tho nalai chu chu. Ti chu, alampi ahi poi ti pa chu tun lha, i sei doh uvin na. Tun, aban hung che be le hin, hinge tu chun, anupa chu, hung kithei da mong mong ta khat in ong, a right sung bol ta khat in ong, na right chu, te kan ong ga sei val hen ka pe keh dem, ti ham khat na, um dan chu right chu simmo ta hin bol ponte ati chu, aji ahi jeh chu aginchat lou chu na le. Ale numei ong chun, aginchat lou, ka bol ing dem ti lunggel nei langa, a right ho chu, NGO ho chun an sei keh uva le chun, hi thei mong mong dinga, achanga um thei mong mong dinga an gel u ta chu. Ale, kibol jing hen lang, kikhen jing hen lang hile, chate toh, anopna khat um diham, ti, ka sa jo di, ti pa chu. Ti idea pa chu hung potdoh ta chu. Ahu ti le chia chu, hinge, aga kikhen tauve. Tun, ka doh nom chu, mipi het dinga hung ka dei khat chu, langa hi ketubah ti chu agreement um ahin na, i kichen phat le na, sum mong ahin, India langa chu, sil kiliu ham, ahilou le, pi kiliu ham ti chu, kibang tho in hi jong le na. Langa hi ahile i kaipa chu, khatuna a, i kichen nikho a i kaipa chu, pi teitei ngai hin, ei thu hi talou, lawyer thu a kikhen ahin na. A law in na. Hung pehsah di ta in tin. Ahile chi chu iti chi am, tun, a effect pa chu ha sei, aban le i sei di hin, tun, na, mi akikhen te, na, court in aga chi, achi ngai chu court na, na. Ahile court in an tan lha ta e na. Ahile kikhen phat le khun, apet pet na sum chu ape ngai ham ahilou le. Ol ol a asah sah uva. Ichan a hiche ong chu sah pa chu ichan a genthei um am. Hiche chu, hiche chu numei in jong apu tho ana. Anumei chun, ngai nge. Hiche hi tu hapta sung ahilou, tu lha sung, kei condition ga kisei le chun, kei a chu ahile nomtah kasah ti di chu, mi vangpha khat jong kahi tho ana, ilang panga chu kasei dinga, nomtah kasah chu. Ol a kisa, ol a kapeh chu. Ketubah chat jong hi dilou khat na chu kahet na ken. Ama chun insung chu ikikhen tan hijongle, gelthemna khat anei khat chu kahet na, kei a pen a, kei condition pen. Ahivang a hahsatna chu ipi ham ti ahile, ima jouse a nangin support na nabol, ipi jouse na nabol kha, ahivang a chu, hichea ketubah na sum pe pen khu ana hilou chu. Ana hilou pi chu jongle kasei dan pa chu, apetna pi jing dinga. Apet pet pi chu um thei lou. Apet pet na pi jing ding chu lou. Ol ol a an pi ong chu. Tekahna banga chu ol ol a an pi sah ding ong chu. lhase a an kai khen ngai chu na, alha lo se a ne na. Hichea chu, ahile, child support nung chu pe ngai chu na le. Ahile chu jouse a chu ama nung in akilah thah ngai ta chu kikhen ahi ta jeh a chu na le. Ahile, chea chu, chi ho, chi mai mai jeh a hung chu itobang a hahsatna anei thei am ti chu, pasal chun, pasal pa chun na. Pasal vang chun, alhangpi a chu, number one a chu, jail lut lou a, ahilou ahile, lockup lut lou a, kikhen ho dinga chu, hahsa lou pi chu, hahsa lou tile, aman na toh jing le na. Hilai chu loan ga la. Ti kana ma tu khang a kisign chu 1 lakh something ta chu. Okay. Chu lakh hi jong le chu khu, khatin, ketubah kisign sa hile. Government jong chu ape thou dinga chu ka ginchat thou a. Ahin, kei tu dan hin sei leng, kei tu dan a chu hile, chu chu, i chan gei a hahsa tah a, ka bol kha lou pi chu. Hilang pang pa chu na, okay. Ketubah va chu, hahsa lou pi chu, kei a dinga chu hile, keiho lhun lai chu, 15,000 ho vel a kana kai u chu. Tulai a lhangpi a lakh khat hi ta chu. Chulai khang a chu 15,000 ho chu tama tam hi chu. Tulai khang a chu imacha hi talou vang a chu na. Acha chu, chilang pa chu seida hitin, chipa chu aneo e, kei a dingin na. Aman jong, ei hethiam tan tin khat nun jong, sang ta jong, engset ta jong eina bol poi chulai chung chu na. Ahin, chujou a, chapang ho a ding. Chapang ho a iga bol pen chu. Chapang ho a child support pa chu na. Child support kiti pen chu. Chuvang chu hile aboina khat um chu. Child support khu itobang a chi ham ti pen chu, detail deu in na. Hiche hi. Aboi dan chu mi chapang kum 10 le kum 3 chan gei ti vel khat stage um chu. 6 to 13, 6 masanga khu atama tam chu. Kum 6 masanga khu. School alut masang uva khu atama tam chu. Cha ha sa. Kei ka vangphat jeh a chu ka chate toh kana um khom in tin, ka ji in eidalhah sunga chu na. Chu chu ka bol lou pi chu ken. Jongle khu ama hung len ta hi jongle tua jong ka child support chu ka pe chu. Jong tam nalai chu jong. Ahin, social worker ten ama nin, jo a isei ban toh ga jop le hin, kithopi ding, khuti ding, khat a ding, ati ta dungjui uva chu, ana kithopi u chu. Ana kithopi uva, avanga chu, ka cha chu amahon, amaho dei bang chu abol jou lou piu chu. Bol jou lou. Chijeh a chu kei chu ka ga jao lut kha, ti dan deu hin tin. Kei a jong chu chu um kit a, case chu um chu, chu chu child support na chu full payment ka bol lou pi ken. Hijongle khun ka het chan a chu, kum 13 a kona kum 18 chan ho chu 1300 hi chu chapang khat na. Chu chu tama tam hita chu. Chatam nei ho dinga chu, chatam nei ho, chatam nei ho dinga chu alo, lha khat lo chu imacha hilou tina hi chu. Ama kimanchahna di um talou di chu la. Lampi a gih di hi. Ti dan deu chu. Khosa lou, ichan gei a chu bol ngap chan chu. Ichan gei a chu government in pasal chu ani hi chu, abol cha hi chu. Numei chu itabang hijongle, numei chu support abol jing jing u chu. Hiche pa hi chu, eimi numei ten, ihet them lou pau khu. Hilai ta khu chu. Ka ex pa, ka ex pa chu, Pakjevel katin pite. Dustbin panga geh di hi ti pa khu alungthim uva um kha lou chu. Hichan gei a kabol e ti pa chu. Lou athangtom val jeh a chu, um kha tong le athangtom val jeh a chu, phuba lahna acho kha e ti dan nan gel kha ta le la. Lou tua isei chu, apasal pa chu itabang chan chu chang thei chu na le. Alou thei lou chang thei u chu. Ahivanga chu ipi ham tia ahile, a rights pa, numei ten a rights pa tia chi apansatna pau chu chi chu hi chu. Hichan gei kabol thei hi ti chu. Pasal in kini pa chu. Tun warning an bol bol pen u chu, chu chu hi chu. Chi ahi, hichan gei kan bol thei u hi ti hi chu. Apha e, tiang chu. Hilou nuijat um ta chu hi tho chu hijongle, na, nang jong. Itu ai la kinui lou di chu, na. Na, nuijat um chu. Nuijat um lou chu. Henge pa lungsetna jal a katuh poi se chan gei vang chu, pa lungsetna jal na kakitoh thei in kaji, social worker te chun, henge, ana bol uvin, alungthim asuse uvin thil jouse abol e. Okay? Ahivanga chu. Au tia le, sei ding chu na loinu chu tabang lom lom a chun, ana ngol lou tin ana bol chau chu. Ei loi ni pa chu thusoh mi tai. Ana bol chau na chu. Ei vang a chu, kei chu tabang a chu hung bol lou ahile chun. Cha chu kilepdohna khat um hi chu. Na het diu, te, nang na het kha den, na het kha lou den seipeh leng. Ka kilepna chu ipi ham tia ahile. Jail a ina koi kha jeh a chu kei jong a pet pet na chu amaho mu, mit mu kiti jeng le na. Mit mu a chu mi phalou pa kahi ta chu. Ahile, hung kibol ding tai ti i het ta jeh a chu ei jong chu, hilai ka che ngai a limit le, Counseling type na sei na hi chu na. A counseling chu hi tho chu, a type ti tau te. Kiti vang chu nang train na ga bol chu amahon nang nan train u ta chu. Ai, okay le, nang sei chu, hiti nung um tan te na ti a chu. Amahon ngai, a ngai a ti masang chu na ga bol. Ga bol man ta chu. Ka lut man a jeh chu kei jong mo ka kisa ta jeh chu. Okay. Kei jong mo ka kisa a jeh chu chapang chung ahilou a le insung chunga lungmo lunghan a khut ga lha jing ti chu. Na ju don ji ei tai ti pa chu hung leng doh ta chu. Ele jo a ka sei pen chu, aftermath kan ti pen chu ju hi chu. A ju chu nan don pha le chun a result hung pot ta chu. Ei chi ji a chu thil khat chu ana kibol kha in. Thil chu sang ta na chi ti pa hi bou chu. Ai jeh a chu, kei a pen chu ahile, hichi langa jong ka chi, koima chan, ga sei ding in ei mat man lou kiti mai hen lang le. Ka kilepna jong hi di poi na. Kei jong hoi ka kisa lou jeh a chu, hichi langa chu ka chi kha le chun amaho chun pha asa uvin. Na NGO ti ta te, social worker chun pha asa uva. Hichi na bol chu kipa um e khuti kha ta ti uvin. Ka chate jong chu enge. Set a set ding, ha set na set ding chan chu kan ven doh jou a. Hou lang, ti lang in chi jou ta hi jong leu, a setna ding lampi ha sanga, a sang pa sa chu kan ven doh jou a kei toh, anu toh. Effect ijat ham khat ana um pa chu ka veng doh jou e ti pa bou hi ka sei doh nom chu na dan chu. Thil chu pasal khat ahi ta jeh a chun, ei pasal hina chu jo teng le, kei ka ego jeh a chu phat sia, kei ka dih jo e tia ka pan pan jing di, u ngai di poi, khat vei le. Hilou e. Ka kisuh nim. Pasal chu i dih mo na chu ka dih mo ti la thei ngai chu ta chu pasal hi ne. Pasal hi chu chu. Chi jeh a chu ka la jeh a chu ka chate jong tu jong ei. Pasal chu bu hin thu ti ti ho chu hilou chu pasal hi chu. Ela pasal hi mana chu kong ka sop lou de ti. Chu chu hi di lou pi chu. Eiho Thadou Kuki te lang, ei ga kisei hen lang le, India langa chu ipi pu, inu ipa te chu nang mi upa, ipi bola kong le bel le sop me kiti bou chu. Chu chu hilou. Thil hilou chu. Chu chu kitilna hoilou pen e. Insunga kitomona masa. Kei chu, ka kitu e, insung ka kitu e, ka tina hi a. Ga sei ngal ngal le, kei in, ka na bol khat chu, ka pasal le ka tina hi a. Kei ka jini a pat na chu, kivah, kilhung gei, khatvei chang, ka jinu koma, bu hung thu a kahung lhung e ti, ka sei kha lou chu. Ka kisop ing, theng lou mai thei. An ka kithu a, a khinga suhsat ka ngai lou le, ta chu kan ne ing chu. Koima ka suhbui ngai lou, chi a hi suhbui lou di ti chu kei chipi chu. Na an ne phat na lap lou ahile chu, koima na suhbui ngai lou, na jachat ngai chu, na. Chat ti chu, chi lai ta chu. Ahi chu, mi ka mu in tin loi, hong, an hin chu, o, ajinu, imu ta, an, ipi ta mi imu chu, ipi ta na suh to ding ne nam. Chu chu, chi mentality chu ka dei poi, chi chu ka bol je, ka ti, ka kisei phat na hi pon na. Chu chu, tua tu chan gei a Israel a na, tua in sei doh di ta chu chu. Israel a chu nupa kikhenna, i ti pen pa hi, hichi mental chun a khen hi chu. Chi mental pa. In jo pa na sei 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 mo sei ba chu, a point chu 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 nai lou chu ne na. Hichi mental pa kinei chu. Ei mi te pasal te chun, ai, kei a chu, kei condition chu min koi tang. Condition tamtah um hi chu. Chi mental pa chu numei ten a thu jou lou chu. Ati chu na. Ai le social worker ten ti le NGO ten neo khat pressure an pi kit u le. Ze ole ba esh, kilo hung fire ta chu. Jijia chu ajipa chu an khet ding, ajipa an khet phat le, ajipa chun ju an don ding. Ju an don phat le hung violence ding. Hung pasal ding. Violence, hung violence phat le chun. Ei mi style pasal pa chun hung pon ding. Hichi chu hi chu. Tua chu tan gei sei hon chu hichi bou sei hi chu. Chi chu hoi, tu chun in sei doh in na. Chi ja chu tun, i sei hi nang ka hung doh a, hita i sei hon, Nang kong doh mong mong hi pon, ache dan pa chu tun awareness type ma isei hon ahin na. Chia chu ol ol a isei hon in. Tun aban hung che be le hin, tua hi hung lut thu ta le hin na. Henge, hitabang chu numei nu agel ta e. Tun, anumei gel ding chu ka gel thei poi jong le, ahisap chun ken hin gel leng, kan hin sei leng na. Numei jong chun, ama hi aboi hoi, akikin ana jing aboi ta, ajipa hi, aju ahung don kit nalai, kilunghang nalai na. Ama nilhah sea ju ahung don kit na. Ati a le, abai a mong mong a, aboi mong mong a, ama hi tai kinot doh hen lang. Hile, NGO ten eisei bang u hin, nom kisa jo tante ti agel lhah ta chu. Na. Chuphat na chun, anot doh ding chu divorce iga bol a ahile chun ama pot jing ding, na vah ding tai ti chu. Na. Ahile, chuchu mi jousen agel jeh a chu divorce, koima divorce nom lou chu. Na. Ahile, agel u chu, ahung boi phat le chun aboi pen chu khen doh ding. Chuchu divorce kiti chu. Khen doh ahi phat le. Akhen doh ding, hung na vah tante, nom tah in kium tante, na, ilunggel nop tante, ihinkho nop tante ti chu. Ahile, divorce mong mong a hi, nang seh seh kasei pon, abon a hup din sei le hin. Divorce ahung kibol tai, court a kikhen tai, na, asum pen jong chu, isei chai tai. Ahu tile, ahinkho chu, agel bang uva chu, nang nagel bang a chu, nang nagel kha tai, najinu chu naning kitel e, napot nom e, na, umdan ti tate. Pressure atam vale nati tai, na. Ahile nakikhen hon tai. Ana ni hon a nagel hon chu pressure atam vale ama toh um ngai le tia. Nakikhen doh hon tai e, na. Akikhen doh hon jou a chu life chu normal tah a, hoi tah a, chi am, na kipah uvam, ahilou, kipah uvam, anumei jong kipah am, pasal jong kipah am. Balance kidan deu chu. A balance um nam, ti hi chu. Ama jong nidang tabang a lifestyle chu um nam, nang jong na lifestyle um am. Hilou hoi jo am. Hilou ke, hoi jo lou ke jing chu. Ajeh ipi ham tile, nang a dinga jong, pasal nahi na pa chu. Nge. Na kikhen ta jeh uva chu na. Nang kiginchatna pa ti tate. Bitachon atzmi. Ivri na sei le na. Hiche ijat ham khat a hi chu. 70, 80% a hi chu. Pasal a. Bitachon atzmi ahung hi phat le pasal chu, kon khat kiti le kei tun kadam nalai Baruch Hashem na pa nei lungset kadam in. Pasal kon khat chu kithat jou chu. That thei de chu. Chuteng le pasal kon khat chu mun chom a che chu. Lampi chom jo ni. Lampi chom. Ama hi talou chu. Ama hi talou. Hela hin khumang numei chu hile, numei chun abol ta jeh chu ama in plan neisa abol ta banga um chu. Ahivang chu jong chu hi dih lou chu. Numei jong genthei chu. Numei chun pasal jat jat aga hol mai thei. Pasal jat jat aga jol mai thei. Um khom mai thei u. Ahivang a chu alunglhaina um dih lou chu. Hitabang chu condition aum lai ta chu, ana pen chu koi na thu um tia le, nang le ken ka thu hilou chu. Chapang hon athu hi chu. Hiche chu ana na nai chu. Agenthei pen chu chate hi di chu. Chapang hi na. Chate hi chu. Agenthei chu chate hi chu. Nangin jong na chate na nom talou. Number one. Explain in bon lang athu deu in. Chaten athu e di chu. Ipi ham chaten athu chu. Nu le pa in akikhen tun. Viewer jouse tun, kina phat le khatvei kina jeh a chu kikhen ding ti lunggel jouse in agel louna dinga chu, hit point dinga chu chate chu akikhen di jousen chate chu kingai soh kei hin na, kilungset soh kei soh ahin, akikhen a chate in athu pen in ati chu ipi ham athu nau chu hin sei. Chu chu kan sei di chu. Tua chu, tun, kei jong ka nopna lang in ka che tai, ka genthei tai, khu ka het tapoi lang chun na ka kiti na, ta. Na ju hong na don te. Chonsetna thei jong ka chonse tai. Khat. Chu chu number one. Langa jong ka loinu jong bol tai. Anop dan a um tai. Ahivang na chate na gel, na lungthim a um lou chu. Na chaten ipi agel am tile, ka nu le ka pa hi hoilai um ta. Ipi condition a um ta. Ipi ti dan a ka nu le ka pa toh kihou thei talou. Connection bei chu. Number one a chu. Tan jeng chu connection. Ka pa ti le hung kile di. Ahe talou chu. Kanu ti le hung kile ka pa hi ahung kile phat le, iti ahung um dem. Alungkham pen u, chuchu trauma masa pen chu. Kanu i ahung kile kha le, iti ahung dem. Ei lungsetna dem. Alunggel u chu kachanu a kona kahet masat pen hi chu chi ni adi kha. Ahile, anat dan dan chu, ipi ham tia le, aneo lang ho, kum lhing nailou ho, kiti mai hen lang le, kum 7, kum 8, kum 10 lhing nailou ho chun, sangpi gel lou pi chu. Ajeh chu amaho a dinga chu hile, kanu le kapa um poi ti chu, bou ahet u chu. Akum tam deu khat, kum 11, kum 12 ho chun, alungthim a koi u ta chu chi hi. Kapa hi, ahung kile phat le, itobang condition ahung kile diu. Kaboipi dem, kaboipi lou dem. Hiche jeng chu kei kachanun, eina boipi chu, kalungset chu. Loipan jong he di ana. Kalungset chu. Tah chi vang chu. Slikha. Hargasha kanei pa ka seidoh oi bou in na. Tun aneo ho nung nasei chu. Aneo teni jong chu, agenthei chu ipi ham tia le. Amahon angaichat lai toh kiti hen lang le. Bet, school ahung kai masat pen diu, KG 1, KG 2 hitalou, chu hile, eihon i khanai, Israel a gasei dinga chu, Moadon a na um uvin, Moadon hilou ipi tai kati o. KG Ghana. Ghana um uvin. Tun nasei, nachop khal khat um in. Tun, anu apa hung kikhen ta chu na le. Achate chu koi kom jo a um di ham, kisai na. Ahilou le. Chu, ngai tang chu last lang hi mi chu. Last lang na. Tua chu hile, akipatna abul pa chu, chapang ho anatna pa chu kasei got di chu. Ipi ham tia hile, Ghana chi u chu. Ghana kona chu Bet Sefer hung lut u chu. Chu, ipi ham tile, KG a kona chu, school a hung kai diu chu. School a hung kai di lai ta chu, anu um talou ti jeng ta. Apa chu, anu jong um talou, apa jong um talou. Vang a chu, khat jo jo um tai. Hijongle khat pen pen chu akham akham jing ta. Phat se akham kham jing ta. Ajeh chu, a mental chu, choma um ta chu. Akham lou pen pen jong chu, nui behseh lou, kipah talou chu. Akikhenna um ta jeh uva chu, a mental u chom ta chu. Kipana, hinkho um talou. Acha gatha di ham. Ahilou le natong a che di ham. Kaisah lou di ham. Ipi ti di ham. Thil khat um ahi chu, chuphat le khun, chapang ho vet dan a chu le, kanu in, kapa in. Ipi ham aboi atiu chu. Ei ngai pouve. Itobang khat chu anei pei u chu. Chuchu hoilou pen hi. Hiche hin, asuhkhah dan a chu chapang hinkho chu. Nangin hou kabol nom e khuti khat a tin jong le chu. Nang na umchan pa, avet pau chu. Kipa chu ima jouse effect abol jou chu. Chapang hinkho chu. Hiche lai tah chu anatna chu. Ahile, kum khat ache tai, kum ni ache tai, chujou a chun nachanu alen pen nu jong chu houpi thei hung hitai. Okay? Aneo lang chu, aneo lang ahitan, hiche trauma atoh tauve, anu um di lai in um tapoi. Kapa um di lai in um tapoi. Okay. Hijongle khun, hiche lai chu alut uvin, school chu akai uvin, ajom tauve. Ahivang chu kamchang khat najah ding chu ipi ham tijat um pen chu ipi ham tile. I miss my mom. Ahilou le, I miss my dad. Kapa, ka miss e, kanu, ka miss e. Hiche lai sunga chu, hiche gilgul kiti le, hiche circle sunga khu anatna pa chu, choma chom kiti chu. Ajeh ipi ham tile, kei kachanu in asei kha chu ipi ham. Ju adon chu, kum chapang cha ju adon a. Kei chanu chungchang example nan pe ung kate. Ju adon chu, hung valut chu. Boi ipi bola ju nadon ham tia ipi di dong. Kanu ka miss e ti jing chu. Ajeh chu apa chu, ka um vanga chu kei jong, ka lhing jou poi ti nahi chu. Ka lhing lou chu. Nu le pa. Ajeh chu ipi ham tile kei ju don a hinkho mang kahi ta chu. Ju don hi um le chun lhing lou chu. Ajeh chu, anu um lou chu. Ani nia connection imacha um talou. Ahile, koi koma chu share abol dem ti nei thei talou hijeh chu. Atopna chu ipi ham tile, najah pen chu, kanu ka miss e ti chu. Ahivang chu anu a miss jeh mei mei talou chu. Apa koma le ima sei thei talou. Seina di bei jing ta chu. Ipi nalo di, kanu ka miss e tilou le ipi sei di. Ti dan deu chu. Ti chu, aha, asa nei chu kikhenna na. Anjo a, a last na ding iti pen chu ga sei kit le. Ga sei kit le, anatna chu atam e. Minu mipa kiti hi apoimo dan, i kikhen phat jongle, i chate i chan geiya kho ja dem ti jong, eiho, eimiten kigel phalou hintin. Israeli te vang chun a plan anei soh kei sau hintin na. Amaho chu i bat phah lou piu chu. I ja phah lou, i bat phah lou hintin. Eiho le eiho hi i kisuboi dan u hi ipi ham iti ahile, a level i phah lou ta dungjui uva khu i um uva ahile chun thil chu hung hoi ding a. Amaho level chu kipha lou ahivanga chu hilai social ten ahin sei jouse, i numei te i pasal ten jong ana mat je lele je na. Tia khu kium lele din ajona le i chaten ani e chu. Nang nanu napa ahilou le kanu kapa boi jeh a chu kei chapang chun kanehna ding chu lampi um deh lou hintin, ahivanga chu tua hi eiho society sunga chu hin i bol chau, i neh pen u hi chu, chu hi anatna pen hi chu, chu hi adamdoi ding jong kahet deh lou, iti bol dem jong kahet deh lou pi jongle khun, athil pa i hethem ngai ti pa jong. Tun, nang hung kidong mai tele, ahi chu, atuh kha jouse nung kibang ding hin. A divorce a chu, aloinu toh kikhen ing chu, hinge na nante, hahsa nante. Ai, ipi pen chu, na nasah pen am? Na lungthim, na lungchang atoh kha pen am? Atoh kha pen chu, kisei le tun vang, a last in gasei ing kati na chu chu. Atoh kha pen pa chu a last in sei ing kati. Tun gasei leng, tua chu kakipa ta chu. Kakipana chu ipi ham tile kachaten jong in ngailut ta chu. Kakoma hung um ta, hoi ta hung um ta. Chupa chu hile aftermath ahitai. Anatna hin sei leng tun, a last pen kati pen chu. Nachaten jong mi a nan mu lou. Nu le pa mihinga jong sim talou jing u. Amaho, alung u hang hita chu ne na. Alung u hang, amaho chun alung hang chu akihet lou piu chu. Hijongle nu le pa thei nom talou. Ipi dinga hita nom u ham ti chu. Aseidoh thei lou piu. Aseidoh thei lou chu. Ahivanga chu action a chu. Anu le pa koi toh kihou dem, koi kahoupi dem. Hiche vang chu na hi chu. Koi koma ipi kathum dem. Na, ahet talou u chu. Hiche vang chu anei u chu chapang kiti chun. Hoilai koi chu katahsan dem. Tahsan nanei talou piu. Na chunga. Nu le pa chunga tahsan nanei talou. Koi tahsan diu. Hichepa chu vang chu anatna hi chu. Hiche hi anatna na hintin. Hiche, ahivanga, pa lungsetna jal a chu, hiche natna jouse hiu. Ol ol a kakheu, kakheu a, kakheu doh hintin, Chun na kikhen u ta chu na. Tun, court a na gache uva, achaina khat na gasem u ta chu na le. Chu kasem jou. Chu jou a chu chate chu itobanga um am? Kona, nang koma um dinga kisign thei ham? Sign lou. Anu koma um dinga kisign thei ham? Ahile. Anu koma um dinga. NGO te na kilah u ham? Anu koma um dinga kisign. Ahile, lunglhai nau khat um chu cha chu, chapang chu. Ahile, anu koma um dinga kisign hintin, ahile, atop top na khu, achai chai na khu ipi ham tia ahile, anu in avetkol jou talou. Ti hung lengdoh ta chu. Chujeh a chu, boina hung um ta chu. Boina hung um chu apa in jong don talou tile, kaga che phat le chu ei jong ju don mi ana kihi kha in kasei tabanga chu ki violence kha na. Acha chu boina chu neokhat kitoh e. Hijongle anu in aching jou poi ti ahet phat uva chu, social ten ala tau chu. NGO in ala ta chu. Ala u ti khu itobanga um ham? Ala u ti phat le chun, apa, adehset in apa aha bol u chu che ahi. Apa hin amu thei lou, chapang. Ala u ti chu amahon abon a vetkol ham? Avetkol jing, abon chu kia tu jing u chu. Anu bouseh toh kimuto thei. Chomkhat na. Hoiya um sa u na le chi chu. Boarding a um u na hilou le ipi na. Foster. Foster home kitin tin. Foster chu orphan home, orphan tabang ta chu. Ahile, orphan tabang pa chu, hiche pa chu nala doh, amaho chun orphan tabang a chu akoi u ahivang chu nang chu chance nanpe nalai chu. Hiche chance khu nabol khel a le tun loite khat um e. Amin jong seidoh pong in na. Ama jong foster chu. Achate foster a um chu. Ahile, A condition akisuh lou jeh a chu, a in a jong asol talou chu. Achate khu. Ama joh che ding, aga kimupi ding. Hichu hi chu. Aboi dan chu. Aha, asa. Chate chun itobang a agel ta diu em le. Chu lai tah chu anat dan dan chu ipi ham tile chu jeh a chu fight kabol in, kisei phat a jong hi dih poi na. Abol a kabol chu kanatohna jong, pung 2 vel a kaga potdoh a dan chu, ipi ham khat kaga bol chu, kaga jil ta, ti di ta chu chapang ho, iti khoukhah dem ti ho chan gei kaga jil man chu. Kum khat deh chan, kum khat kabol man chu, kum khat kabol a, chulai a, Alimut a jong kaga che, Alimut chu, Alimut Mishpacha, tile, family assault ti ho vel a jong chu kaga che. Tuchan dia jong chu henge. Thil khat a jong kabol talai he, avan jong kajop nalai he. Tun, asei nom chu tun chapang anu le pa um lai lai chu, akikhen man a chu. Orphan iti phat le chun anu le pa um talou ho ahin na. Ta agou ming diu chu, alunggel u chu leng jing di hin na. Ti chu, ahung la, ala tauve. Ahung la u khu la hih uvin ti thei ha, ti thei lou. Ti thei lou chu. Na le. Ajeh chu government ta court hi ta chu. Ala uva chu na lunggel itobang a um, itobang sang am. Hiche hi isei ding ngai le chun, kaloinu kamosah nom poi ka ex nu na. Ahivang ka ex nu in la uvin tia, kei condition pen a kasei thu du chu. Midang a kahet lou pi na. Kei condition pen. La uvin, kathu angai poi, sei angai pouve, school a che nom pouve tia, ana pe hin tin. Hichea khu kei kaga che a chu vang chu na kasa chu. Hoitah a na chu. Ana chu, ahile, ken kakai nom poi kati a chu ipi ham tia, ahile, amon mo in, in mosa gun u chu, court case na kai ding, khuti ding, khati ding, khuta, ahile, thil sao, sot ta hung pot kit di. Achom khat hung lengdoh di hijeh a chu, okay. Khuti le kum ijat ding ong, khuti ong tia, ho vel kaga doh phat na chu, kei condition pa chu, kum khat di bou tiu chu. Chea chu, okay, kum khat di le kai nge kati a kakai. Ahia chu court a kaga che vang a chu, kaga che phat a chu ipi ahin bol uvem tile court te chun. Kei chu, khasut kahi ta chu. Anu jong khasut ahi ta chu. Chapang, abusive family a kahung um hon ta chu. Pot ta chu na. Kani ni hon a chu. Kamo hon ta chu. Ipa, upai umlou chu. Cha chu alau le kichai jeng. Ahivang chu na chu. Ahivang chu ka fight na pa chu. Tua kasei ho chu hung hi chu. Chijeh a chu kachate jong kakom a hung um thei na. Kipa um chu. Kom a hung um thei chu, chu te na. Ana pen chu chate ahi na. Mi jousen chate kilungset ahin. Eini kitu lou man a chu. I chate hi, chate genthei thoh di hiti lou in tin na. Chate hi gelkhoh angai in, gelkhoh cheh uvin koima nu le pa cha gelkhoh lou um poi. Hinge, i kitu lou phat le, i kinah phat le, kikhen ding, ahilou ti pen chu, option a pat le mang jing ding, ti pa chu, tu chung, i ga jildoh thei uvin tin na, tun, last pen a, last message ding a, tu i kihou nung hung sot thim tan, last a ding a, mi jouse jong a kikhen go poi, hijongle, tuna kikhen go um tai ti tate, na, hiche ho tobang insung kituh lou, ahile, kikhen u le pha am, ahilou le, achom chom in um jing le pha am ahilou le. Agel masang uva, agel louna diu, message ahilou le, hilchahna nanei nom pen chu hin sei lang, hiche chu achaina hitan tin na. Hilchah, mi jouse kimoh hilchah thei lou in tin, ahivang chu message vang chu thot thei hi ana. Hiche direct, nangin na thilbol pen na kona chu mi phatchomna nei thei kha jongle kipa um in tin. Ahia chu, mi jouse hilchah ding jong koima jong um dih lou pen. Thil hi gel thim dan, chuteng la thim dan pa vang chu na. Hichepa joh hi het thim joh a pha hi. Ei le i nupa ti tate, i nupa kikah kitomo jeh a, chapang in genthei ahin thoh a, chapang in hoilai mun ahin jon a, ipi ti ham ti a, jou teng le ahung let diu phat le, ahung let diu phat u le, amaho jong nu le pa kisuh lou ti tobang khat lunggel anei kha diu jong chu tijat a um in na. Hiche ho um louna thei chan a chu kikhen sanga, kitomo lheh jongle, kikhen sanga chu insung chu semtoh hoi jo am, iti ipi condition langa iche a hoi jo am, inupa a ipi bol jo a hoi jo am ti pa jo igel pa jo chu thil hoi ahi ti chu kasei nom in, chuteng le pasal ho a dinga jong na. Pasal ho a dinga jong chu, kei jong pasal kahin, kabolkhel in, bolkhel kiti le, i last condition u kiti mai hen lang le, i lhase, i lunghanna jouse chu ju a chu ding hi dihlou ahin na. Ju a chu lou jo a, phatea insunga chu i lungnop louna pa chu i ji koma i gasei doh pa jo chu thil hoi jo ahi ti hi ana. Chuvang chu ahile thil pha jo hin tin, i ji jong chu, numei ho dinga jong chu gasei dinga, na ji chu naset ta ahi jongle, naset kiti hen lang le, natoh natham langa naset na, insunga imacha nabolpoi nati tau jongle, hoitah in hoi toupi in lang houlimpi le chun na ji chu nanga dia kipedoh ngap cha ahi. Chuvang chu kasei nom e. Revakha ho koma nagache uva, report nagabol sang uva chu na ji nangho nupa toukhom uvin lang phaten, chapangte, nachate hinkho ding gel jo uvin lang, toukhom uvin lang. Hiche problem pa chu nangho kikah in kisutuh uvin lang, kisuhlhap leu chun thil ho jo hi, kikhenna pa jo hi mang jo ding ahi tia chu kei gel dan, kei mu dan na kasei nom e. Ase jong kasei kha jongle chun, eihethem uvin lang ahin, nupa kiti hi athupi dan dan chu ipi ham tile, themcha khat, neocha khat, neocha khat na khu ikipel kha ahi jongle, kikina jing hi nupa chu. Ahivanga chu, hiche neocha khat pa chu, asanga asang hita jongle, alen a len khat hita jongle, hiche neocha khat tabang banga chu, neocha khat a iga seikhom ahile, kichai jing hi. Tabang banga chu, nupa kiti Israel a jong thil chu kihet them tua, thil jouse bolkhom ding. Ju langa iji ache ta jongle ipi jeh a ju langa che ham ti khu numei hon jong ha khol in khol leu chun. Lunghan ding hilou na. Lunghan ding hilou. Ha khol in khol leu chun insunga kipa louna jeh hi hung hi mai thei. Chuteng le pasal hon jong ihet diu chu ipi ham tia le, iji, ipi jeh a mo lunghan han jing ham phat sia. Chu khol ngai kit ahi. Khatvei beh ni khatvei chu I love you my darling da ti leu chun kichai jing mai thei chu na dan chu kati a condition. Aneo pen a sei na chu na. Tabang khat chu um in, chu, kei thim to i tiuvin, ga bol khom leu hin i chate jong hung save ding ahi ti pa chu kan sei nom ahi bou e. Kipa um in, ve jousen, i het chet diu ti chu i gel chet diu, hape gel diu, amai mai a i gel u, i gel lai sua chu i thei lou ding hin tin, ti a chu khohtah, chi video pa hung kisem hin tin, a pei jong um poi, a topic hi dei jong um poi, sei ding jong ahoi poi, ahivanga chu alou thei lou a i society a chu venna dinga chu educational channel dan a i bol u ahi jeh a chu hung kisem hin tin. Asei ma banga chu loipa hung kipapi um in, kaha sei jal a chu mipi a dinga i bol ding hin, hitabang awareness um kha poi ti, a first hung hi ding ahin, eiho khang a dinga chi tabang video hi awareness um kha poi, awareness eipeh peh in kati jeh a chu, hape a kasei le, kasei hon hi lhakhat lang aval tan, ti chu kan boldoh na nau hin tin, kipa um in ama chong kipa thu kasei in, ave jouse, ave jousen, ana gel cheh un lang hape a, kikhen hi, problem a solve ahi poi, ama sei banga chu, eiho le eiho, i ki solve lou le koiman ei solve lou ding ahi e, ti pen chu i nupa kikah a, eitin in i ki solve thei lou le, i khosung min hung solve thei lou, NGO hung solve thei lou, agenthei ding chu i kikhen a ahile, agenthei chu koima dang hilou, ei le i chate bou bou ahi ti pen chu last message a ken hung kaga seidoh nom hin tin. Kipa um in, nabon uvin tulai gal lai ahi toh, amun mun in, asem in eiveng un tin, dam cheh un tin, video kit le kimuto kit taute. Toda raba.